Nang nahok le doji sita, damji sita, nephan thangta nangmatha nangji. Neta kaiketa nangdung nangrai si, kaiketa nangdodunverpo. Ne thungpharlo ejon chemansi, nang konat ma kedo, konat ma kedam, aling si neta nangdodunverpo. Sitame nang nahok le doji, nahok le damji sita nangning honduk chibiri lapen nephan masap ta nangchemathari. Nangning karong pen le nang kaiketa bangso pirthe along doduntu. Nangning ke-oi do-an ta nangning arlo chibivet ra mo ha nelong chomrong me chomrongso apirthe along jongsi nang ta mo arnisi nangchelolo pulote nang nephan hadaksi nangchetheklongpo. Hadak le itum banghini ta sing cheparong rong lonang. Dak pirthe along kedodun ke itum masap ta ning karong masi chetheklongle. Lasi nang nangdunji sita, nangdunde sita neke damvekpo. Ajak keding ke do-un-elo bon, nekai along ke. Lasi neke labangso pirthe pen kedamji aphan chesikbomlo. Dome thakme dei.